Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba kriasaun subvensaun públiku ba implementasaun projetu Eskola Superiór Edukasaun. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba kriasaun subvensaun públiku ba implementasaun projetu Eskola Superiór Edukasaun RAIS ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo. Proposta ne'e ho objetivu atu apoia kriasaun eskola universitáriu foun ida ne'ebé dedika liu ba formasaun inisiál profesór sira ensinu báziku no sekundáriu nian, hodi promove eselente iha edukasaun no valorizasaun ida ne'ebé maka'as ba lian portugés. Eskola Superiór Edukasaun RAIS iha inísiu sei implementa iha Universidade Katólika Timorense nia laran hanesan unidade orgánika foun ne'ebé adota autonomia akadémika, administrativa no finanseira. Subvensaun públika ho valór anuál másimu dolar amerikanu millaun 1 sei aloka ba Fundasaun São Paulo Arkidioseze Dili, entidade fundadór UCT nian. Medida ida-ne'e sei permite atu finansia kriasaun no funsionamentu unidade ensinu foun, hodi garante ninia autonomia akadémika, administrativa no finanseira, no mós prestasaun kontas no fiskalizasaun ba ezekusaun projetu ne'e. Nune'e mós hafoin aprezentasaun husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, Konsellu Ministru delibera atu asume jestaun ba Institutu Kafé Timor-Leste, ne'ebé lokaliza iha Gleno, Ermera, no tuirmai aprova projetu espesífiku ida ba institutu ida-ne'e, ho hanoin atu reforsa formasaun rekursu umanu iha setór agríkola, liuliu iha setór kafé, ida husi produtu esportasaun prinsipál Timor-Leste nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.